Yo. Yere mam, ti kam a? Biz televizyon programından geldik. Seninle röportaj yapmak istiyoruz. Rızan var mı? Valla bê, bê. Bê, bê. Bê, çiçikê to bur, bê. Bê mam, bê. Merhaba amca. Xêr ama, cigera mi, xêr ama. Xêr mîyan de bî. Xêr ama. Xêr ama. Nasılsın amca, iyisin? Ma Heqî şikir, cigera mi, ho rê. Ya de ho rê leqon. Ho dîyo îdare zimiston vezon, ho rê. Ena tu se kenî kolîya? Kolî ho rê zimiston vêson. Vêson. Ya vêsnon, nemam vêsnon. E, tu tek a? Kes çin o lê to? Ma kes lê mi de çin o. Çay? Ma niyajnîya to şîya Heqîya ho. Najnîya mi şîya. Ya. E, to ra damis nîbîya herhalde. Ma nîyoz teka jûye şîya Heqîya ho. He, teka jûye derken? Ma amca? Di teney vî. Di ten. Ya, di teney vî. Maşallah, maşallah. Şîya Heqîya ho. Na se kerd? A jûyek. He. Va ke son lê domonu. Son lê domonu. Ya. He. Va ke son lê domonu. Şîye suke. Şîye suke reyna ra nêcerde. Ya. A şîye, a bînî kî dime ra gurt. Ma jûye şîye to ra van. He. Şîye Heqîya ho, a jûyek şîye lê domonu. Lê domonu. A, to ra rema şîya? Ma nê, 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 a şîye. Amca, sen çok zor bir adama benziyorsun ha. Nê, nê, mama, ez rind, ez rind. Ama böyle zor değil mi? Tek başına odun topla, soba yak, böyle bahçe işleriyle uğraş. Ma se biker cigera mi. He. Naska welatê ma o. Dewa min a. Yanî, bostanê mi tar o, çê mi yî tar o. Oo, çê to rindek o ha. Amca, evini sevdim, güzel, bağın bahçen de çok güzel. Sana bir tane böyle güzel bir şey bulak mı amca? Ma hen mevaje. Çay? Jû aqilê mi de esta. Esta. Seke, seke, apo, apo, tu zaf fena o ha. Jû aqil to de esta derken? Ma to. Ya nêye yoksa? Nê, nê, mamam, nê, nê. He. Nê, nê. Ala vinde. Ala vinde, to rê qesey ko. Oo, amca çok, amca çok fena. Amcada hikayeler var. Bu hikayeler kaçmaz. He. Ben biliyordum amca sende hikaye olduğunu. Ya, ma hona cenc bîme, hona domon bîme, ma pîya bîyêne pîl. Oo, bir gençlik aşkı var burada. He. Namê ho Gulzare bîye. Gulzare. Apo, tu kamcîn dewe ra? Ma ez Kortu ra one. Kortu ra. Ya, ama Gulzare vatêne çi, namê ho Tamasev ya. Kamcîn dewe ra? Hetê Xozat ra vîya. Xozat, kamcîn dewe ra? Ma namê dewe mi kerd ho vîra. He, ma ez kî Xozat ya. Hele. Tabii, o yüzden pers ken, belkî nas kena. Hele, hele. Tabii. Ma cigera ma la vinde. He, kamcîn dewe ra? Çîyê misnon ra to. Wey. Haw çond serrî yo ke ana qelbê mi ser o ha, nîyade ha. Nawa ha, nîya ez nîya to. Cêncêna mi de bî. Oo, apo zaf rindek ha. Ya, ya, cigera. Ama ez naye sanki nas kena ha. Hele, hele. Vallahi niye, bana bir tanıdık geldi siması ama eski fotoğraf ya. Er cigeram na tene. Na kamcîn dewe ra? Na mi Xozatî seke ez ten doya zana, cir vaze. Ala ti dewe vaze, belkî yeno ra mi. Jû Dest esta. Nê, nê. Borneg esta. Nê, uzak nîyo ma. Dewrçemal esto. Ala, uzak nîyo, uzak nîyo. Nat, nat ser, Borneg. Nê. Ez yê Askisor a. Ez yê Askisor a. Ya, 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 ya. Ti nêre ma. De ma ra. Ma nîyoz cigeram, ti kotî ra wa, vaka Askisor. Ez yê Askisor a. Hele, hele. He, nama cinîke çik bî? Nama çêneke? Gulzare bî. Gulzar. Ha, tu vat nama Gulzar. Ya. Her cigeram. Şey, dewa ma de di ten Gulzare estê. Jû qickek apo, du storan ya, ay ma vazi. Ama na genc o, no fotoğraf eşkî yo. Her cigeram. Eski bu fotoğraf. Jû Gulzare de esta ama dewa ma ra rema şîye. Hele. Ama kam rê kî pers kerd, bana bir şey söylemediler apo. Niye kaçmış gitmiş bilmiyorum ama bir daha da kaç senedir, 30 senedir, 40 senedir köyüne hiç gelmiyormuş. Ya. Küsmüş. O Gülizar mıdır yoksa? Erê ma, ma ve huya. Hey. 40 serre no ra avê. Vay, ez ca verdone şîye. Hikayeye bak. Ya. Amcaya bak, iki tane karı, kadın eskitmiş, birini öldürmüş, birini kaçırmış. Bir de benim köyümden bir tane kadınla Bir şeyler yaşamış. Ya. Vay amca ya. Gulîzar. Seviyor muydun? To rê qesey bikerî ma. Gulîzare hen rindeke vîye ke. He. Nika burîyê ho bî, bizangê ho bî. He. To ra se vaj. Amca, bana benziyor mu hiç? Ma ti tenê şîya ro aye, ez ke vaja. He, iyi bak, benziyor bana. Çimê mi seder nêkenê. Benziyor mu? Erê ma, ti şîya ro aye, erê Haq kena, ti ke nas kena, mi ra vaze. Nas kena ama torunum ana, amca, ben senden korktum. Sen iki tane kadın diyorsun. Bir de o benim tanıdığımdır, benim köylümdür. Başka da tanıdığım ama sana söylemeyeceğim. Ma qey nêvana, ma ez gunarne. Bak, benziyorum bak. Benziyorum ya Apo. Hele hele. He, ben o yüzden korkuyorum, ben o işe girmem. O ki kadın gitmişse senin yüzünde demek gitmiş. Ben çünkü kaç kere sorduysam söylemediler bana. Ma ti ke nîya kena, ez to de qesey nêkon. Ca verdan, van so. To dest ra ke yeno, ez qedayê çêna ho bijêrî. Apo deme öyle. Apo deme öyle. Uy, Apo, yazıktır, deme öyle şimdi bak. Ya, ya. Şimdi sen bu odunları biriktirmişsin. Ya. O da ağaçlarında çiçek açmış, ne güzel. Ben o Gülizar'ın çocuklarına bir ulaşam senin için. Bir şey edem, yoksa sizi tanıştıram mı, yine buluşturam mı? Ma to dest ra ke yeno, ti va Haq kena, ti va o Xizir kena. He. Vaze, duz to ser o mendo. Amca, bir şey diyeceğim. Sen ahın gitmiş, vahın kalmış bu saatten sonra. Yani. Ma ti hem vana ma. Sen şimdi Gülizar yazık değil, niye günahına giriyorsun? Senin bir ayağın çukurdadır artık amca. Sen artık pamuk zamanın gelmiş. Sen neye peşine düşmüşsün? Ma pamuk zamanı gelmiş. Wena tomora mi erzena, ti merak mek. He, tomora. Pepu, pepu, pepu. Ya tomora erzena. Sen çok fenasın amca ya. Ya cigera, ti merak mek. Ama Gülizar belki yaşıyor mu, yaşamıyor mu bilmiyor. Sen bir haber aldın hiç? Xevera mi esta, va ke şiya Estemol. Estemol, he. Estemol de lê domonunê ho der a. He. Ay kî şîye zewejîye, mêrde kerd. He. Namê merdî, namê merdî zana? Nê mam, nêzon. Nizan, he. Haq vo nêzon. Ama va ke mêrdê ho şîyo Haqîya ho. Oo, adam mam o zaman. Ya cinîya to kî şîya Haqîya ho. Ma amca, sende faaliyet varsa, o zaman bir şey de ki yani Gülizar'la seni, o seni isterse tabii yine. Ma ister mi? Eke bikerê Haqê ho rê kena. Ma ay kî wazena, wazena. Ez ke vaj, wazena. Bir sorma ama gitmişse, bir daha da köye gelmiyorsa bence o da istemez seni. Nê, nê. İster mi? Ma yegane xevere mi rê yena. Yena, a to rê xever rusnena? Ma mi rê xevere nêrusnena ez. He. Domon ra pers kon. He. Van Gulîzare se kena, rind a, vanê suka Estemol der a. Suka Îstanbul der a. Suka Estemol der a. Gegane gegane mi pers kena, vana duz wes o, merd o, se keno. Bak, bak, bak. Ya. O zaman demek ki daha tam sana kırılmamış, küsmemiş, deme bir şey var yine. Nê, nê. Ama bak, o bir tane evlenmiş, sen iki kere evlenmişsin amca. Hangi birini affetsin? İlk kadını mı affetsin, ikinci kadını mı affetsin? Ma o iki tane onları alana kadar gidip onu alaydın. Niye almadın? Nika o taw. He. O taw. Kim bilir bir de sen o zaman ne yaptın bir de? O sana niye kızdı? De vinde vaj ma, ama ki sen o amca, bence sen o zaman da bir şey etmişsin. Nika ki o yüzden kızmış sana. Doğruyu söyle, kimin kızına yürüdün? Vinde ez çêna ho rê qesey biker, çêna. Ez qeza raste van. Ez zûr nêkon, zûr nêzon. O taw ez tenê weriştîf. Nêvinetêne. Belli, belli beno apo. Hona çend serrî hona, hona xo de nifindena. Ma se biker cigera, ma se vaj. Vay, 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 vay. Ya o taw mi tenê weriştên kerdêne hama. Zerrîya min a bele Gulîzare de menda. Hem beno zerrîya mi Gulîzar de ama başka cinîka dime kî bifetelî. Bak ne oldu? Sonuç ne oldu apo? Sonuç ne oldu? Ma se vaj. He, iki tane, bak, iki tane kadın sana dayanamamış, gitmiş öbür tarafa, bir tanesi de seni bırakmış, köyünü terk etmiş apo. Ma ti nêverdana ke ez qesey bikerî cigera. Ma vinde ez to ra van. Nîyade to ra se van. Ama ez Gulîzare nas kena, seke. Hele hele. Seke, seke. Ma mi sata virên to ra va ke cigera. He, ez hata ay cina. Ez kî cinîka, a kî cinîka. To rê nîya hende vaj, tenê kî a mordema min a. He, a mordema min a. Hele hele. Tabii. O yüzden ez hata ay cina. Erê cigeram, ti va Haq kena. Va ke çêna de Gulîzare esta. He. Şîya mektev de televîzyon wendo. He. Va ke bîya qazantecî. He. Ez ki vaj, Ti hawa çênam. Nê, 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 ez nîya. Ez nîya. Ez ver tenê dûr vinde. Ez nîya apo, apo. Ama seke ez zara nîya ver çeverê to ra nîya şîya. Ma tenê kamila ma de roportaj bikîm. Mi to wertê bostan de çalışıyor görüyor. Ben Türkçe çok yok amca, ben İstanbul'da büyümüş. Ya. Seni gördüm, dedim amcayla bir röportaj yapayım. Ben, he, ben şeyim yok, ben başkayım. Nêrê cigeram, hala vinde tenê mi goşt. He. Na cêncê ma pêro nîyarî. Senî? Zira çîyê çekuyê pers kenî, vanê ez çeku, o çeku fam kon, ama bese nêkon qesey bikerî. He. Cigeram. Ez bese nêkon. Zonê ma û pîyê ma, he, zonê kalikê ma, zonê Xizirî yo. Ya Xizir. Ti Xizir zonê henî yo. Ez zan jan ma. Înson zonê ho gunê ho vîra mekero. Ça zonê ma kenê ho vîra? Ça nêzonenê? Ça domonunê ho nêmisnenê? Ma to a domonê to estê? Di ten domanê mi estê. Ma Haq can weşîye ci dero, Haq can weşîye ci dero. Wes war bi. Xizir, Xizir yîne ra olvoz bi, binê perunê ho ra kero. Allah Allah. Ma domonê to zonê? Ma tenê zonna domonê to çitur bizonê? Ya ez ta de bîya pîl, İstanbul de bîya pîl, pî îna Tirk o, ez çitur bimisnî îna? Ma cigeram, ti vana ez Estemol de bîne pîl. Sek onca tenê zana, sek tenê. Ti Estemol de bîya pîl. He. Nîyade terkita ama suka Dêsim, vana bê apo ez bi to ra qesey bikerîme. Nîyade ti ama henî yo. Ya. Ça ama zonê ma. Tenê bimus îşte. Ma bimise. Tam tu bimisnî mi? Tenê bimisnî mi? Ma se vaj cigeram. Nika ez çêna ho ra vaj. Vaj apo. Zonê ma zonê Xizirî yo. Ya. Ho vîra mekerê. Zonê ma qesey bikerê, zonê ho bimisê, domonunê ho misnê. Ya. Hem bikerê ke na zuvîn mevo. Zonê îson, a na postikê îsonî yo, ho vîra mekerê. Ça kenê ho vîra? Sima ke zonê ma kerd ho vîra, jar ma ra heredînê, diyar ma ra heredînê, rayver, pîr ma ra heredînê. Kalikê ma, bavîkê ma, dêkê ma pêro ma ra heredînê. Tu raşt vana ha. Ya, ez qedayê çêna ho bijêr. Xo vera nêkena îşte, musena, sek ama na serrî bu yaşıma gelmişim. Ya. Yeni yeni işte yine öğreniyorum. O yüzden bizim yaşlılarla röportaj yapıyorum ki, ya, biraz daha geliştireyim, öğreneyim ki çocuklarım da merak etsin, izlesin, ya, çocuklarım da öğrensin. Ya cigeram, ya. Sen bak, seninle konuşuyoruz ya amca, sen hep dilimizi ne güzel konuşuyorsun ya. Ya, şimdi çocuklar izleyecek, gençler izleyecek. O izleyenler de oradan merak edecekler. Ya. Onlar da öğrenecekler, heves edecekler, öğrenecekler. Ma ho vîra meke. Sen bize öğret. Ya, nika ez her taw van. Ha. Hem bikerê ke zonê ho ho vîra mekerê. Tamam abi. Nîyade ti tirkî qesey kena. Ya. Ez tirkî fam kon. Hama tirkî qesey nêkon. Ça qesey nêkon? Çay? O zonê ma nîyo. Zonê ma, zonê ma û pîyê ma o. Zonê ma, zonê dêka ma û kalikê ma û bavîkê ma û dakila ma o. Zonê Xizirî yo. Ho vîra mekerê. Gegane ez qarîyûn, ez ke qarîyûn, mi ke kifir kerd, mi ke xever day, vanê ap duz qarîno. Kifir keno, ma ça kifir mekerê? Apo, bu kadar sinirlenme apo. O haklısın ama bak yaşlısın, kalbin var, başka yerlerine etkiler. Hala, hala. Tabii, sonra Gülizar küs, kriz mriz geçin bir şeymiş o. Gülizar seni beğenmez. Qalê Gulîzare kerd. He. Erê mam, ez qeda to bijêr ha Gulîzare. Haq kena ti kotî ya. Resim rêna ser ki ez, ben bu resmini hiç görmemişim Gülizar'ın. Ha, nîyade ha. Ben Gülizar'ın bu fotoğrafını hiç görmemişim. No tam 40 serr o ke ana qelbê mi ser o. Rindek. Gulîzar. Ya apo sima camor tê, nîya, ça nîya ke ya. Erê Gulîzar van berben ama başka cinîka dim fetelîna, Gulîzar rê to ra dew terk kerda, to di ten cinîk gurtî, narke Gulîzar, Gulîzar. Niye? Bir ayağın çukurda artık zorda kalmışsın, odun taşıyamıyordun 2 dakika önce. Şey, Gülizar gelsin sana odun taşısın, değil mi? Erê mamam. Jür yapma. Se vano vajo. Jür yapma. Tayê. He. Se kena bikerê, tayê leyê to de vindenê. Ya. Leyê îson der ê. Ama jûye aqilê îson de manena, zerrîya belê îson de manena. Gulîzare. A sen zerrîya belê ya. Di ten cinîk gurtî, domanê tu bî hendi. Ma o taw hen vî, gune biguretêne. Cinîk lê to ra rema, doya xo ra şîye, ma pîl xo pê xo de verdî, jar diyar xo pê xo de verdî, rê to ra rema şîye. Ya. He, to ke di ten cinîk gurte, nare ke va, Gülizar, Gülizar. Yok öyle. Nika gegane mi rê xevere rusnena, mi sata virêne to ra va. He. Ek ti ke Gülizar nas kena. He. Ti ve Haq kena, ti ve Xizir kena, ti ve Olî kena. He. Gülizare mi rê bîya. To rê bîya. Rê bivîne. Ci rê pers kî. Ma pers. Ci rê pers, ez adres ay zana, ci ra pers kena. Hele, hele. Ez ay nas kena. He, en nas kena. Ez Haq kena. Sek sans işte, sek ma amay kam de roportaj bikîme apo. Kam vejîya qarsê ma. Ya. Seke. Her şey. Tu demek aslında mordema doğru ya. Ma weş war vejî geran. Demek ez Haq ho de doğru ne. Artık Haq zano. Ma Haq ho de şanslı olduğun gerçek amca bak. Ya. Şanslısın. Senin karşına kim gelmiş biliyorsun? Tamam o. Etena Gülizar'a. Uy. Ya. Vay, çena o bir şey. Ne, amca yapma, amca yapma. Çena. Amca yapma. Be, be. Xêr ama, xêr ama. Allah'ın işine bak. Ya, ya, ya. Her, ma, her Gülizar ti ke mi esnawan yanî, na çena bina. Ama Gule apo. Xizir bo. Ev o Xizir bo ke sevaş Gule. Aha, servaş. Vaz, vaz. Ha, to vînena. Ya, vînena. Gule. Her to ve Xizir kena seveno bêrê. Her Haqa o mile helal kerê. Ma sevaş Gulizar. Gule. Her bêrê. Bêrê rê. Na weşîye de. Çimê mi ra to ra gine seveno. Ez qava çêna bijêr. Ya apo, ben niye sana inanamıyorum ya? Bak, annem seni çok anlatmadı. Çok bilmiyorum ama sen iki evlilik dedin, burada kendi başına, tek başına da kalmışsın. Ya. Ben sana çok inanmadım. Ya. Anneme söyleyeceğim. Anam izin verirse, rızası olursa senin videonu da izlettireceğim. Çektin mi? Ya. He, bakayım annem ne diyor. Eğer olur derse sizi tanıştırırım. Yok, nalet gitsin onun terdısına, sakalına, rüyüne derse, cî kutka da pek iyi derse diyor. Çünkü annemin en meşhur küfürüdür. Diyorsa şansına küs, sen kendin ara, kendin bul. Ma nika ala to ra çîyê pers kon. Sima çond domonî, çond wa û birayî? Di ten çênek, di tenî kî biray. Çar ten domanî işte. Ma o birawo pîl, ma nêzon vaj, nêvaj. Gulîzar, ma ti zona endî, ti ve Haq ra zonê. Ma nêzon endî, zöv toa nêvan. Ta vanê ke birawo pîl to ra wo. Lazê pîl. Amca, sen bunu bana niye söylüyorsun şimdi? Ma sevaş cigera ma. Ben senin yüzünden şimdi şeye gireceğim. Abim babası, babam mıdır, sen midir? Şimdi bu söylediğin iyi bir şey mi? Ma nêzon endî. Ma nêzon, ma ti ret nêvindena. Amca, ben unut artık o zaman. Hiç bu saatten sonra yok, unut. Ben seni annemle tanıştırmıyorum o zaman. Ma qey çayan kena? O ki sen biliyorsun, niye düşmedin peşine? Hem sevdiğim kadın diyorsun, hem lazımı diyorsun. O nasıl iştir ha? Erê cigera. Ya amca, sen çok üçkağıtçı bir amca çıktın ha. Her Xizir va ez kutne ra dime. Sen, he. Ez hata Xarpêt şune, o taw makîna çinê vî. He. Açıq areve bî. He. Niştne areve ci. Hata Xarpêt şune, Xarpêt ra dot mi makîna nêdîye. O zaman otobus motobus toa çinê vî, o tayra mayra çinê vî. Hata Xarpêt şune, Xarpêt ra dot. Ora mi nîya ke raye tever nêkorn, cêrno ra amune. Na dewa ma de kes wendis nêzonino. Ju çêneke bîye, jê to aye wendî va aye kî tayînê ho vejîya şî. Va ke sona bena malim, aye kî berde dîye ve ju Almancî. He. Seveta perro. Gegane aye mi rê mektuve nusnenê. He. Mi aye ra mi va ke erê cigera ma la pers ke. Ju mektuve mi Gulzare rê rusnê. He. Ma to rê rusnê. Rusnê. Acaba eline geçmiş mi? Ma nêzon. Va ke şîyo dest. He. Hama mi rê cuav nîyame. Ez guna nêcon, şîyo dest, nêşîyo nêzon cigera. Amca, to niye cevap versin şimdi? Sen aldatmışsın, başka kızları kovalamışsın köyde. Değil mi? Senin yüzünden köyü terk etmiş, gitmiş. Değil mi? Sen bir de iki evlilik yapmışsın, sana neye cevap versin? Sen duymuşsun, biliyorsun ki İstanbul'da, İstanbul'u arayıp bulaydın nerede? Bir de çocuğu, büyük oğlu benden diyorsun. Şimdi oturuyor, Gülizar, Gülizar. Yok, öyle olur amca. Nêre cigera ma ez se vaj, nika to ra van. He. To ra haq Beni ikna edemiyorsun, anamı nasıl ikna edeceksin? Ma sen Gülizar'ı biliyorsun. Ez zon, zon. He, xuya mi tenê manda, moa mi hên vanê ha. He. Hadi önce beni ikna et. A bîvero sûre vîye, adire vîye, adire. Adire, he. Ma cîgeram se vaj, ho rê ti zonena. Mi ho rê esto ve Haq, mi to rê Haq dekerna. Xizir dekerna, jar der dekerna to rê. To ra van ke ma rê bîya têlewe. Ma se veno. Tamam, ez moa xo rê pers kî. Vîdeo to kî musnena. Seke nika, nîya vîçi. Îsa de qesî bike vêndî moa mi. Gülizar, kamera ra vaze, çik vana sa nika vaze, ez musnena ay, a kî qebul kerse, îkna bîsa, sima ana lê jubîn. Ê kî qayîl nîbîse, îkna nîbîse, benden bu kadar amca. Tamam. Tamam. Gülizar, mi sate virenek vake. Her Gulê, aqilê mi kî to der o. Zerrîya mina belek to de mende. Nîyade? Çêneka ama nîyade Xizir rusne, Xizir. A kî zona, Haqê kî zono ke aqilê mi to der o. Xizirê kî zono ke aqilê mi to der o. Nîyade çêneka ama Xizir mi rê rusne. Bes o.